mwikase kaunti ya Kisii rituko ria rero nigo omukonyi bw'omugavana bwa kaunti ya Kisii Mosike Elijah Opepo anyarukaba gakurwe kerengera kiaye igoro yeganga y'Omosike Fred Matiang'i koboria ikirugo kyobo borai bwense aso mwaka bw'ekirwere na 2022 ngana noanye nabo omurayo yugo so mwasiru y'omukoro boborendi bwime ataranyarukaba gakwatuka kuruso munwaye ero mwanyene kolengana no Mosike Elijah Opepo nigo chingaki chiraike ikero abagusibaraganira kubwateramo na bonsi goikaba isoke na kubumosiramo ngana boigo nyarukaba gosegetwa amo no mumsie wodi ya Nyatieko Omosike Amos Mokaya babe sarimache era undi twatebere gusino tubate tinebinge tutete tukirega ngora ribona abantu batuchaire mono era undi eto gotanga tutete tubwatera asamo una bagusino tubate bitina bya nyumba na tutwe kane bune sauti yo mugusi teko babuya inga chinga chigo ika oneta abaise koramo mugusi tuko sawa tuko imara tunajiweza na tunabotoko nya gento nkiriga komuvuga bitaiseki obugambi no kukwana na kwera bya so bwororo father this ngenda mono so siasa ime nare gotebanga masikami yabe gusi engima gotoa ewo mwelekeo toko ewo signal we shall all be there egitoko tebanga we are able and ready yani wana kwa na urusi yani omonge na kwa nyoro mwana aratwerwa mate awe abiyoke ngambobe